Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg los yog cov lub qhab txhua leej txhua tus yom. Los npaj xa khoom rau lub qhab, nej nam ib lub koob uas West Hunter rau sawv daws. Cov lub qhab tshiab uas nej ho tsis tau caum kuv, nej ho tsis tau pom, tsis tau paub xim qhab no ces los nej nam me ntsis rau nej. Koob muaj ntau hom na, tab sis mas nej nam lub koob uas West Hunter lub no yog, thwb no yog thwb muaj hluav taws na. Thwb muaj hluav taws. Muab uas kuaj kam ua ntej xa rau lub qhab na. Nej uas nug khoom ces ib txhia kuj txhawj hais tias puas muaj lub thoj kas xeem na yom. Ces muaj na. Koob yog khoom tshiab tshiab coj hoo nas ces yuav tsum muaj. Thwb no lub kas yog thwb uas, lub kas logo yog taub hau mos lwj na. Lub kas kub, kas taub hau mos lwj na. Kev siv ces nws kuj siv li tej koob thuaj pais thiab xwb. Lub no yog plaub, qab nas xum yog 4 txog 16 na. Tej thaum nws muaj ntsis plooj. 4 txog 16. Ces kev siv yom, lub saum no nej nam rau cov lub qhab tshiab na, lub qhab qub ces nej, cov nej kha kha kos nej paub paub lawm. Lub saum no yog pab kom nws yaws thiab ntsaus na, vib thi xas kej. Yog koj paub ntawm nyeem ntawv Askiv ces up, up no ces nws qhuas mais nws yaws na, yaws los yog nws kom nws tsa rau saud no yom. Yog koj nias mus rau lub xov, tab sis mas ua ntej koj pab lawm koj ib nyuag rub na, ib nyuag rub kom plaiv theem rau koj thiaj tig lawm. Thaum koj pab lawm haum lawm ces koj rov qab nias rau lock, nco ntsoov lock. Sab tom no ib yam, tus R no ces nws nyob los ntawm qhov phas xas Askiv tias right no, right sab xis na, mus rau lub xov sab xis, thoob qab ces sab laug no xwb mas. Lub no los yog pab nco ntsoov puas lock ib yam thiab. Nrov nti nti pab tau lawm koj ib nyuag nias rov qab rau nco ntsoov lock thiaj li tsis txav. Qhov no nyob kiag hauv lub kas no ces lub qhov chaw nruab roj na, lub roj nyob no. Qhov hluav taws yog qhov liab liab tod na. Thwb uas West Hunter no mas nws qhov hluav taws cig tod no mas nws qhov liab liab tod na, thaij twb kiag ntawd xwb, pom zoo qhov liab liab tod na. Qhov no mas nws cig kiag ua ib lub txiv qaum hnub nrab xwb, nws tsis yog tias yuav cig tag nrho txoj maim npuaj na. Ntawm qhov uas lub hluav taws cig na, cig kiag ib cuv liab liab xwb no ces cuv ntawd cuv koj toob kas ntawd, taw kiag cuv liab liab ncaj tsiaj ces nias qib kiag xwb. Ces thwb no nws tsis zoo li cov uas Discovery nws yuav cig tag nrho tus maim npuaj puag saud ti nkaus puag hauv na, nws tsis zoo ntawd na. Cig kiag ib cuv, nej yuav pom tias cuv liab puag tom no na. Kuv thaij ze xwb ces tej zaum nej kuj yuav pom tsis zoo pes tsawg. Cuv liab liab tom no na. Muaj lub dauj fais saud ntsa tuaj thiaj pom tsis zoo pes tsawg. Ces koj tua fais ces koj kuj ntsib no thiab xwb. Koj ntsia hauv yog tuag lawm ces tsum xwb. Nws kuj muaj qhov pab kom tus lub pooj fais hauv cig loj cig me thiab. Ces yog tias koj ho xav muab roj tshem tawm na yom, rau qhov tej thaum uas nws nyob nws hauv tab sis koj muab txav lawm rau qhov nws cig ces nws cig nws li thiab ces ntev mus roj tas thiab. Los yog tias koj toob kas hloov roj no ces qhib qhov me me tom ntug no xwb na, txhob qhib lub tom no, txhob ntswj yav tom no. ntswj kiag qhov me tom ntug no xwb, nws muaj qhov uas nreej ntawm no yog, koj tig kiag no xwb, tig qhov pob tom ntug no xwb na, txhob tuav qhov kiaus loj na. Lub roj no. Ces nruab roj no ces muab sab uas txaij txaij no npuab sab tod na. Sab uas muaj tus leej no nyob sab nraud no. Ces thaum nruab tau lawm koj kuj rov qab kaw qub rau xwb. Kaw kom nws ceev kiag rau xwb ces tau lawm. Dhau ntawm lub roj nyob hauv lawm no los kuj xeem ib lub thiab na, them ib lub nrog thiab. Ces ua ntej koj yuav siv tau ob lub no ua kav ntev, nyob ntawm koj siv ntau siv tsawg kav lawm pes xyoo xyoo lawm. Nyob ntawm tias yus siv heev npaum cas, tab sis muaj ob lub xeem na. Noj caj tag lawm no los muaj lub muag tib si na, roj khoom theb coj nga tib si na. Pab kas kuj noj phaj. Ces cov no yog thoj 30 na, thoj 30. Thoj 30 ces ceg no ces nyob ntawm uas koj rab phom, rab phom nws las loj las me no ces qhia na, yog leej twg yuav xub phoj uas lub koob xwb na. Ces tus ceg uas lawv muab los nrog no no mas tus no yog ceg thoj 30 las 11 mis na. Qhov no sib nrug no na, qhov no sib nrug na. Qhov no ib qee thwb phom mas nws qhov chaw nruab uas tus ceg koob no nws ti ti xwb. Tej thwb phom no ces nws ho nrug deb deb. Ces thwb no yog 11 na. Qhov nws uas koj ntswj kawg nkaus ces yog 11 mis na, los yog qhov uas koj muab qhab nyas no mas nws kuj qhab nyas tau loj thiab. Cov no no ces lawv phob vaj looj rau xwb ces nrov di dawg dawg xwb, muab ntswj rau tsav ntsis as nrov thiab ho poob thiab. Ces cov no ces nws kuj haum nrog thoj koob BSA ib yam thiab na. Leej twg uas yuav xub phob koob xwb no los qhia koj rab phom, qhia koj rab phom seb yog las dab tsi muab los thiaj haum na. Yog tias tsis haum, npaj tsis sib qhia los yog tsis paub muab los tsis haum no ces pauv tau na. Xub phob tus ceg no, tsis haum no los qhia tuaj, qhia tuaj ces pauv ceg tshiab. Cov ceg no kuj tsis yog thwb siab siab na, tsis yog thwb luv luv heev thiab, tab tom phim phim, nruab tau tab tom cob cob xub na, zoo tuaj. Siv rau uas phom cua phom kis las phom pob koj dab tsi los tau na. Rau ntawd ces lub no yog lub uas thoj kas xeem na. Lub no ces lub uas koj muab nrho txuas pem no na kom nws ntev zog thiab kom nws uas nyob li thaum koj siv tej thaum nws kuj muaj lwg muaj nag los yog tias nruab tshav ntuj tej tuaj mus txiav tej na. Los lub no yog lub pab. Rau ntawd no los nws kuj pab kom khaub tej txhob tshum lawm yau no thiab. Nws zoo ntau yam na. Cov no ces pom tseeb, pom tseeb uas muab hais los muab piv los ces qhov pom tseeb ces xu xis los yog tseem yog tseeb zog cov BSA thiab na. Ces twb muaj fais no mas zoo siv zoo nkauj kawg. Cov fais liab liab hauv na, lub hlua taws hauv na, lub ntawd yog lub yeem los yog lub npiam no peb yuav tua ntawd na. Ces kev pav no no ces nej mam li sim nej thiaj li paub. Kev taws uas teeb, tsis teeb kev tua, ces Tham ma das xwb. Qhov no kuv muab tsom twb no xwb ces nws zoo tab sis koj coj mus tsom kiag rau tej tshav puam tej mas nws pom deb thiab pom ua tseeb kawg nkaus li. Lub no yog ib tug lub qhab xaj na, kuv npaj yog peb rau qhov no xa rau nws. Leej twg uas toob kas xim qhab khoom siv dab tsi no noog tau na. Khoom muaj ntau yam thiab, xov tooj yog 28167721 na. Nrog ntawm tej uas yam no lawm no los phom cuab phom kis las los muaj thiab na, los rau tej nyuag suab nas suab noog tej los muaj tib si. Tus toob kas ces tus no noog tau na. Ces ua tsaug ntau.